Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar Joyram Ingti arong asar Borsing Ingti lapen Thui-et Beypi atum asomar bangke thom ta kesodet pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum along akerap kachohang. Pinpur dam me, hem rit le mesen lapen cholong junlong puseta pirthe ok arengno jongsi do pulote hem rit along ning kangsam pen do thekthe. Lasonsi sarpalamthe alam pen kipupon, okpran jongsi meme pulote ser apalong alongle be pusita ning kangsam ave. Lasonsi non Borsing Ingti lapen Thui-et Beypi atum seta asopi akleng Tina Ingtipi arta ningkan 15, Francis Ingti arta ningkan 7 lapen Kletoria Ingtipi arta ningkan 2 atum bangke thom ta areng kahingno pen ajok abang bithe amek kedo-et pen ajok abang ta kanem thu thektiklo. Lasi laso akesung pen kachepajokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen Karbi Anglong along kethe keding atum aphan nangrap tha pusi osomar bangke thom apai Thui-et Beypi pen kachiningri padopon. Aphrang bu doctor pu do mati. La alongsi ponlo. Anke lapen adun ke Golaghat nangponlo, ke Dimapur. Bang nangkethan an pen ilitum akhi do an pen le he. Ke Dimapur ta chiponlo, Golaghat, Diphu, dak ta batai hini thom along ke dak block lapu ta chiponbomlo. Anke Mother Teresa atum along bidun koklo la akleng aphan anke. Ke Mother Teresa atum along pen ta langbom ta un-edetlo, alanglitum Guwahati, Dimapur, lahai alanglitum nangponpibom le he. Sitame un-edetlo, anke nelitum ta hem chevandetlo. Anke ako la adunthu nangcheklangthulo, anke banghini kethom ke nelitum ta chelang un-edetlo, pajalo. Si kechelangji avarsai kechohangji pajalo, tisa nanglitum aphan aphan ta. Laso keso kechelangji avarsai nelitum pen ta avedetlo, lasi Autonomous Council kechari atum kethe keding atum aphan si ako puthot kachiningri thuji pu nelitum hem pen ta kedo-an akhi pen nelitum chelangbomlo seta un-edetlo. Lasi nelitum o laso ase kechelangji aphan ako avarsai kechohangthu pajalo, kethe keding atum aphan. Lapen kerap kepidunji aphan ning kehang abang aling setame la screen along kepipon bank account number along le humri tame puta kachiningri padoponthu. Account number lake 36729133992, IFSC lake SBIN0009405. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.